چه خیل واتساپی دیگرها رو پرویرکا کنیم، چه خیل با دیگر واتساپ داخل شویم؟ این سوال در سری اکثریت ما دور میزند. همین طور نه؟ در امروزه ویدیو یک راهی پرویرکا کردن واتساپ رو نشان میدم. این ویدیو رو تا آخر تماشا کنید و به شما حتما توصیه میدم که این چیزها رو با مقصد ضررناک نسبت دیگرها استفاده نبرید. اگر ما دیگر واتساپ رو پیوست کردنی شویم، دانستن کد تلفن حتمی است، چون این بخطری واتساپ است. البته راه‌های زیادی پرویرکا کردن هست، ولی آینده یک همش رو میفهمونم. خیلی میبینید وقتی ما پیوست شدنی میشویم کد میپرسد، ولی من یک راهی به کد خوندن SMS واتساپ رو نشان میدم. با настройки واتساپ میدرویم، اینجا چاتی پایان میفرویم، істория чатов мегузарем, баъдан экспорт чата. инҷо смс-и кадом контактро хонданӣ бошед интихоб кунед. албатта баъзе ҳолатҳое мешавад ки мо смс-и ягон нафарро хонданӣ мешавем. инҷо бо файл ё бе файлро интихоб кунед, яъне агар ҳам расму ҳам видеоҳоро гирифтанӣ бошед бо файлаша интихоб мекунед, ё ин ки бе файлро интихоб кунед, танҳо смсҳои навистагӣ меравад. даркориашро пахш мекунед, баъдан аз инҷо эмайл ё gmail интихоб карда ба электрони почтаи худатонро дар инҷо менависед ва смсро равон мекунед ки ҳамаш дар почтаи шумо меояд. акнун шумо дар омада ҳамаи ин смсҳоро аз почтаи худатон ҳам метавонед хонед. хуб дӯстон, боз дигар видеоҳои беҳтаринро интизор шавед.